Saya dapat itu di buku tarekat. Maki. Tellu, e Puang. Pawero, e Puang. Teleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, teleggereng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro, ah? Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkalaki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccing na iyatu. Makkeda iya ko meki melli kendaraan, beli hari Senin. Karena hari Senin itu ditetapkan rezeki. Iya ko meloki mappassikola, daftar hari Selasa. Karena ilmu itu diciptakan di hari Selasa. Makkiro. Jadi, peristiwa itu diambil pelajaran. Napagguru ke tomatoa riolo, makkeda iya kongka gaga, kongka bale koe, karena tau kakollanna, iya kongka kollatta nameki lappesang bale, tania memang. Iya ulappessangngewe, iya ko engka tau malai pura halalakan. Hah? Tulle mo? Makkeda iya gagai, mudah-mudahan engka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lo padakku rupa tau. Tapi iya kongka male iya gagai ulappessangnge Puangnge pura halalakenni. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. يا رسول الله، يا رسول الله، أغثنا سريعا بعزة الله. Kami muliakan para alim, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, para orang tua kita, para imam, dan para petugas syara, terkhusus juga Bapak Babinkamtibmas dan juga Bapak Wakapolres Kecamatan Pancarijang, iya, Wakapolsek Pancarijang, dan juga Bapak Kepala Desa, iya, seluruh orang tua kami, dan seluruh hadirin yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, engkaki pada hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, acara sitongenna ipakengka yang lebih pokok iyanaritu mammaulu. Jadi, iya memang totu istilah napake tau matotta idi, makkeda mettomi tu mammaulu. Imonri tomani tu nengka istilah maulid, makkedaki di bahasa Indonesiana. Tapi sitongenna hakikinna yang paling tepat itu memang maulu. Apa iya ko makkedaki peringatan maulud berarti nabitta iperingati. Iyami ko makkedaki peringatan maulid, wettunna iperingati. Jadi sisala. Iya ko tau mabbicara wettu, apa iya tu nabitta napakketuturituiha Puang Allah Ta'ala lahir hari Senin dan wafat hari Senin. Esso Sining namate, tapi di waktu duha. Kemudian dia lahir di waktu setelah fajar. Jadi sicabekeng. Pertama sakit menjelang kematiannya, ini tu esso Araba di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar. Iyanatu namega tau de napake iyatu cappu Arabae. Nasaba Rabu terakhir di bulan Safar, di situ Nabi kena penyakit. Iyatona tu napake pahikmae makkeda, iyako meloko mabbura, aja muabbura esso Araba. Ale esso Kamisi atau esso Sining. Karena hari Rabu itu juga Nabi Ayub kena penyakit dan disembuhkan di hari Kamis menjelang malam Jumat itu. Jadi, iyaro tau panrita riolo nalai sejarah, kemudian dia mengambil pelajaran di dalamnya. Jadi, yako engka peristiwa kejadian, nalai hikmana iyaro, sehingga dia itu seakan-akan makkeda dikhawatirkan kalau terulang. Nah, iyanatu nampai ko engka aga-aga biasa natteang makkeda, saya ambil contoh sederhana. Saya sering ceramahkan, makkeda, iyako meki melli kendaraan, beli hari Senin. Karena hari Senin itu ditetapkan rezeki. Iyako meloki mappassikola, daftar hari Selasa. Karena ilmu itu diciptakan di hari Selasa. Makkiro. Jadi, peristiwa itu diambil pelajaran. Tapi selain itu aja takkeda maja, tidak. Pamega tau iyako makkeda berarti iya makanja, berarti iya maja, tidak. Makanya dia mengatakan ada yang paling bagus karena memang ada nilai sejarah di dalamnya. Jadi itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Jadi iye mammaulu'e, iye tu tomatoatta riolo mammaulu tongeng tu, nasaba yasengnge mammaulu 12 bulan. Jadi maderri mopa ya uruntu mappabbottingi, mappatetto bura, mappanre tammai, mappatetto bura, tapi bukan bulan Maulid. Tennia Rabiul Awal. Jadi mahakekai mappatetto bura, mappabbottingi mappatetto bura. Mega tau makkeda maje nengka tau mammaulu na tennia uleng maulu. Iya mettoko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta memettui peringati, berarti sepanjang tahun tu, tennia ulenna, taunna. Iyako taunna, 360 esso, 12 uleng iperingati. Makanya, nalai simpelna tau matoa riolo dari mengambil dari pelajaran para ulama. Pekko carana? Mabbarasanjiwi. Sininna jama-jamanna napammulaie, mabbarasanji itu. Apalagi menre ase baru, manre ase baru, mabbarasanji. Demi sanyokko bulo, dena ga kapang. Mabbarasanji, Pak Desa. Alhamdulillah. Mahakekai mabbarasanji. Lette bola baru mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Iya barasanjiewe kitta sejarah, tapi ilalenna menceritakan kisahnya Rasulullah. Magi naibaca iyaro? Ilalenna engka salawa, termasuk mahalul qiyam. Iyako engka tau makkeda dega dasarna, kenroi mala dasar tau panritae nabaca kitta barasanjie. Engka pendapa'na alena Pangulutta Abu Hanifah biasa ubaca, okko kitta'e makkeda, narekko engka tau panrita iteppu asenna ri siddie onrong, maka iyatu onrongnge ko tu onrongnge napaturu barakka'e Puang Allah Ta'ala. Ketika ada nama waliullah atau orang-orang soleh yang disebut, nasaba al ulama warasatul anbiya, iyatu ulamae pawarisi'na nabie. Iyako muteppui asenna iyatu tauwe, maka itu akan datang keberkahan. Na dena gaga tau mappunnai barakka mengalahkan barakka'na nabitta. Maka ketika disebut namanya Rasulullah, maka pasti di tempat itu turun berkah. Makanya ko mabbarasanji tauwe, pasti nateppu asenna nabitta. Dan juga bersolawat, maka di tempat itu diisi atau terdapat keberkahan. Karena orang yang mengantar makanan untuk dia sedekahkan dalam perjalanan itu didoakan oleh para malaikat. Nasaba engka barakka'na sehingga irasa iyatu anrewe malunra. Jadi iyatu ko barakka irasami. Ini baru saya bicara makanan. Iya tosi narekko bola mabbarakka, matennang tu pappeneddingnge monroiwi. Maka iyatu Nabitta, ini kita sudah masuk sedikit ke maulid. Iyatu Nabitta natagurui sahabat, bukan karena tidak sholat, bukan karena tidak mengaji. Aga naseng Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Itu ditegur. Kenroi napau Nabitta iya haddesae, okko masigi'e. Makkeda Nabitta, "Aja mupancajiki buru longi bolamu." Nasaba iyatu tau massempajangnge naturungi malaeka. Iyatu tau mangajie naturungi malaeka. Na iyako okkomi bang masigi'e massempajang, okkomi masigi'e mangaji, berarti masigi'e mi nonroi malaeka, de nonroi bolata. Makanya iyatu sempajang sunnae naanjurkangi Nabitta dibawa pulang ke rumah. Nasaba magai? Supaya engka barakka okko bolae. Tapahanni? Ya. Makanya sholat sunnah lebih afdol kalau dikerjakan di rumah. Adapun sholat wajib, silakan kerjakan di masjid. Tapi aja nokko maneng masigi'e taro sempajangnge. Nasaba iyaro bolae melo tiliseri barakka. Makanya makkeda Nabitta, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Paterrangiwi bolamu, liseri cahaya bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan sholat. Jadi makkitu kuncinna, Pak Bu. Jadi iyaro bolae melo liseri barakka. Nasaba iyako engka barakka okko bolae, toli matenna pappeneddingnge monroiwi. Iya nengka bola de namatenna pappeneddingnge monro, ai bola masala-sala iyatu. Iya, ko de namasetang-setangeng. Iya, nengka bola ko menre te koro de name matinro matanna. Iya. Engka tau, Pak, makkibua bola maka raja de nulle monroiwi toli tassela-selang, mabela barakka iyatu. Iya. De natennang. Tapi namo bola-bola biccu mi narekko engka barakka'na, insyaallah. Iya ko makkadaki rewa i malaika e ko to pura massempajang massikkiri, berarti tidak ada kelembutan ketika kita masuk ke dalam masjid. Tapi magi ni rasa. Iyatu ampai, iya ko polei malaika e, saya pernah diajari itu di tarekat tentang hawa malaikat. Makkeda gurutta, Senur biasa podanga makkeda, iyatu nak malaika e nantara tokki untuk bisa tidur. Iya. Makanya ko maccarama te, na to magampang cakkaruddu malaika tu, tania setang. Iya. Iya. Tidak selamanya setan. Iya. Iya, itu. Iya. Magai, saya dulu tidak sepakat, tapi lama-kelamaan saya itu mulai yakin betul bahwa iyana pallebbangnge gurutta itu benar. Magai, makie. Ini saya harus luruskan dulu. Iyaro ibellisi itu setan, narekko purani baca ayat kursi, itu sudah benteng. Bahkan Abu Hurairah kan ipagguruki ibellisi, makkeda, "Iya ko mubaca mui ayat kursi nappa mututu pintummu, de ulle tembus iya tu." Berarti orang sebenarnya yang membaca ayat kursi itu sudah benteng. Tapi magi makkedaki, magi to cakkaruddu mopa, itu bukan lagi setan, tapi itu adalah malaikat. Apa iya tu malaikat e meresonansi kalbu, napangaruhi atie sehingga kita mudah tertidur. Makanya kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa je tellu lampa sigaru-garu ni barisi, kada kega je barisi awano na iye. Kenapa? Karena itu hawa malaikat. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri makkomui paccenne bilang-bilangnge taddenna bawang. Itu hawa malaikat, itu bukan setan. Karena orang yang berzikir itu dikelilingi oleh malaikat. Kemudian yang ketiga, kega wettu, narekko Jumai, menrai pakkatobba ko mimbarae. Oh, nappani. Gaga. Biasa galullu matai na deje na melo. Kenapa? Karena itu disebutkan dalam hadis, ketika khatib sudah masuk ke dalam masjid dan naik ke mimbar, itu malaikat yang ada di depan itu bersap-sap itu masuk ke dalam. Cuma demi nirita, tapi itu yang mempengaruhi supaya kita mudah tidur. Makanya benar sebenarnya itu Nabitta nasuroki meringankan, memendekkan khutbah supaya jamaah tidak tersiksa. Paponcoki katobbae, nappa malampei sempajangnge. Jadi biasa ubaca katobbana Nabitta, degaga dapi 7 menne. Degaga. Jadi kalau kita buka, bisa kita lacak itu. Karena itu kan ada sekarang. Bisa kita buka semua. Iya ko tabaca iya tu katobbana Nabitta lettu cappu, paling panjang itu 6,5 menit. Iyanaro katobbana Nabitta paling malampe. Engka lalo katobbana Nabitta, 4 mi menne. Iya nengka pakkatobba 4 mi menne, namatinro mopi tau patinro tongeng iya tu. Iya. Makanya lebih panjang sholatnya daripada khutbahnya. Tapi maderriki idi makkada aga tona ji pallebba ko 4 mi menne. Aga naipau? Ya kan begitu. Sebenarnya khutbah itu memang hakikatnya bukan pada nasihatnya yang paling pokok, tapi pada ibadahnya. Jadi nomor dua mi itu nasihat yang paling pokok di situ pesan takwanya. Jadi, iya ko to mabbicara pokok, ko to makkeda kegae pokok. Oko tu, nasaba fungsi sholat Jumat itu luar biasa, Pak. Jadi, maderri ka tia makkeda, engka toji aga-aga. Pada ko makkeda Nabitta, iya tu sempajang Jumae, passelle hajjinna tau kasi-asie. Magani kira-kira. Makkeda passelle hajjinna tau kasi-asie to. Jadi, iyaro tau sogie kan rogi ni. Apa ciceng mi lao haji paling sitaung. Ko salama toi bettuanna. Iya ko anteriwi 5 taung, 10 taung, apalagi ko Sidrap. Siagani makkokko apa ko, 30 taung. 30 taung lebbi nappa wedding menre. Ko tau sogi, iya ko tau kasi-asi manyameng. Iya na juma lolong siappala haji. Jadi mestinna millau doangngi na to kasi-asi. Ko to mabbicara pahala. Kega meta lellung. Appalagga, tapi mega to tu tau kasi-asi maborro. Tega sa tau kasi-asi de nalo majjuma. Aega. Iya, tinasa gurutta tau kasi-asi maborro lo injo na lena to na cappu okko lino de to na gaga na soroseng. Tau kunru ladda tonga iya tu. Itu nasa gurutta. Jadi, makkeda ini tau kasi-asi. Nasaba engkai taroangengngi ibadah sholat Jumatnya adalah pengganti haji. Tapi de nalolongengngi tau sogi ero, tau kasi-asi. Iya ko to melo millau doang, illau doanni tancaji tau kasi-asi. Iya, yang kedua tau kasi-asi, engka to tu kanjana. Magai? De namettai paressa. Ale gurutta, iya ko sulara puru mi mappunnai na sandu-handu, nappai mangolo, nakkeda malaika, "Terruno tama dessa kadagi tanai aku iko." Iya, de na mega pakkutanana. Iya ko mega ladde warampara, la haula wala quwata illa billah. Mega ladde jabatan Muhammad e. Iya. Iya, iya katenni manenni jabatangnge. Iya la toni ketua, iya la toni penasehat, jemmu manengngi matu. Iya. Tau panrita loppo ku iya sedda mejangnge nabila duina. Nappa lalo ulawanna najeje ko sedda mejangnge ku ruang tamu e. Iya kapa ku idi mite makkeda tau panrita moga ji. Iya. Maneng kaje tau mabbila dui pada tau malasa. Itu kan. Iya tu biasa teko mabbila dui kilala kamarana iya kalena angka tamu no kiolo na tamunna. Ketika diprotes aga naseng. Iya waramparangnge ko tau madeceng makkatenniwi, mabbarakka itu. Tapi ko tau masalah makkatenniwi, masalah itu. Kan makkiro, Pak. Iya. Iyanatu ampai Syekh Yusuf Qaradawi napalaba itarima sumbanganna paboto. Nakkeda nengka paboto massumbang alai, tarimai. Tapi passalai ajani passiddi okko sumbangangnge patama maneng. Oki okoro makkeda sumbanganna pabotoe. Aga makkeda kega iyana de mualai napakei boto, nappani tambah dosana. Nallianni anu masala, tattamba si dosana, nallianni minuman keras, nainungi, natannia cadiddinna minung, molli to patau, tattamba si dosana, boto ina dega tau boto ko cadiddinna, pasti molli tau, jadi pede mega dosana. Niga nassabari, apa iko de mualai dina, jaji alai dina supaya de nabotorangi. Magani kira-kira, umakkiro kega naipake, engka tu pake iyaro, tapi makkeda, aja umpatama ko masigi e, iya ko mabbangu WC ko, tini lokoro. Battai, ko niro, cocok nia tu. Pa, ko nia tu mubangung, palla, ti lokoro. Manara, ko narung bawah. Jangan masukkan ke dalam masjid. Jadi, madupa-dupa, tapi pendapat ulama mi ya, pikkina iya he. Ena tu ampai pada iya jama-jamatta mammaulu e. Engka tu tau de nammaulu, tapi de toga tau bulo, Ustaz, di. Iya. Toga mammaulu maneng mo tau bulo e di. Mammaulu mana ya mammaulu e. Paki ya. Iya ko engka tau de nammaulu, aja tapasalai. Cocok tu, cocok. Apa iya tu dasar napake makkeda iya mauli ewe perbuatan bid'ah. Aja tapasalai bid'ah. Jadi iya ko lawi mammaulu tu tau tama ranaka itu. De na cocok. Jadi iya nengka tau de nammaulu nayakini makkeda maulid ini adalah bid'ah dan semua bid'ah itu kesesatan dan orang yang sesat pasti masuk neraka. Aja lalo to lilau mammaulu. Apa tama itu ranaka ko lai mammaulu? Iya. Tapoda bani makkeda mammaulu ki, ko makkeda de, tama ranaka to mammaulu, aja na tolli. Iya tosi tu tau loe mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Jadi iya tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri nabitta, tau sibawa na nabitta iya tu matu ko suru monri. Iya ko meloki sibawa tapoji nabitta, apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat matang to mario. Iya, jadi iya tu tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya tu tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntuk kira-kira. Iya. Jadi aja, iyanatu ya ampai Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napake idina masigi e mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibu aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. "Man asdaqa dirhanan fakada sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, fakada sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. "La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Maka iya tu tau de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang, Pu Katte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tette massempajang, Pu Katte tette massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba maga, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge. Apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Iya. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengngi. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu nappa cappu ko wattanna. Salama tuli lao massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napeleppa makkeda iya ko leppa iya, engka mopa iya, ko leppa iya, engka mopa iya. Kan makkiro. Jajina tu ampai, pui mayolli, engka pesanna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu. Saya, tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, dari alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta, itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iya, makkedai, "Pakke sipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakke sipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makke sipa'ni tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kapala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Nanti dilo makkandang ko bola rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakke sipa' i sipa' ero. Iya ko ustaz ko, assipa' ustaz ko, pakke sipa' i. Aja minung tettong, aja kaleleangngi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iya mangkang. Iya. Mako to Pak Camat ro. Kedaka makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalo mappangajian illau doangeng to. NU mi. Jadi, iya tatamana NU, namo de talo mappangajian ko engka acara illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pengajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Ini kan begitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge nokko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena nama kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak, insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menakhodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jadi makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya itu menjadi baik. Jadi upasengngi, iya ko aja takkeda ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu NU. Itu bettuanna Pu Imangnge. Utajeng-tajeng na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa di NU tulen, Ustaz. Iya, iya, iya. Insya Allah jadi upasengngi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, iya, saling menyapa, ko to siruntuk, Pak De tu wisseng maneng, iya. Itu wisseng maneng, iya, makkeda kega, iya tu natennia di makkeda, pengurus NU ko kaya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi ko Pancarijang insya Allah. Apalagi kalau Timoreng, insya Allah, semua batu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Pak Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di alur biasanya di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita, itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkedona keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi itu gurutta, kali Sidenreng gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka, mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangi lima ewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengi tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana, 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listrik tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi 60 taung umuru'ta tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya mettona dennia sikkiri ewangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu nonstop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya, makkadaka ai laba nih. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderrika makkada, barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah, biasa napasang. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattena kaluku. Utanaiwi makkadaka, idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Pole ki okoro mabbela. Lo siki okoro mabbela. Maccenni siki lokko. Lo ki okoro ceddangi. Rewa siki lokko. De mana nengka. Kega wettunna istirahat ki. Mappaguru ki. Aga ibaca gurutta na de na to matekko. Aga nasa gurutta. De pada siaga iye. Malada pako ko ka Mekkah. Maderri antara telo massiara de pato rewa kasi makkada iya simatu. Maderri akkasiaga mallau lisu, de pada siaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, aga ibaca-baca Pak Kiai na de na to matekko ladda. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iya ko matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iya ko pura oto ni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alelewe. Upake iya, Pak Bu. Maderri de useddingi iya pesawat e luttu. Ko mappesawa. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu ni toko pesawat, nappa ka iteddu. Karena makura penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro, de usedding teppa pesawat. Iteddu mana ko pramugari, makkeda sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang, nappa ka lupa no. Itu. Lagi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iya tu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccorang itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa, tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. 11 menne. Iya, metta mui ko to ma HP matitto, tuli soro-soro makkoca selesai. Maketta. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraan i, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita. Berkah, itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya ini anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro. Ya, jato sitakkala jamanna tu massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to me matinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makki. Tellu, Puang. Pawero, Puang. Taleggareng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, Puang, taleggareng manengnga sininna lasa engko ko ri watakkaleku. Ko to me matinro. Yang ketiga, Puang, tapaccingiwi sininna atas salahku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokkoria. Kemudian penutupnya aga takkadaki, Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappagguru ka tau matoa riolo, makkeda, "Iya kongka gaga, kongka pabbale okkoe, kagama tau kakollanna, iya kongka kollatta nameki lappessang bale, taniakan memang. Iya ulappessangngewe, iya ko engka tau malai pura halalakan." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya kongka male iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhalalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakang, iya matu ko suri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyo poko mura muhallalakangi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda iya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu halalaka wattunna ulappessang. Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro halalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang ya. Iya, ketua tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tingkat pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin wae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin ko bunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga nasa gurutta, "Angkasa." Angkasa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajana. Iya toro lete dalle. Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polekku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhalalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tellokko ria, umate." Apa iya ko engka sangkutanna tellokko ria, nahalangi matokka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle te molai, tapi marejjingnge. Iya ko de tulle molai iyaro, angka mariawa cedde. Aga, tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng iya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakan inengka, apa iyatu tau mabessae makanja, iya tau mabessae tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na ajani te bati. Namo mate sigari gitu isinna tauwe. Iya. Apa tolo masyarakat kuburu narita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa bettunna. Engke. Tapi ako tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana bettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iya tu tau sekke de ga, apa namo tau sekke cecca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwa pia sekke na lena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji, sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, na naleddui sida, de manangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di oko kantorna Pak Haji." Nagatta gapura, sidagatta sia kura siwali. Kak, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Iya. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappanu kubulon, kaga tau mabessa kasiasi. Iya mo tu kasiasi tau makai keddi. Iya, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki macenne, angka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa rita pakkalinonna. Iya. De nangka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigarijji nisi. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Ah, nomor empat. Iya pokok toi. Usahakanni kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutbah, belum pi ulama, masih khutbah. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Farid Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, Mursyid Tarekat Khalwati Sufi Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mate ni, iya ni to mate itu manyameng, apa manessa ni ulama. Irisseng makkeda manessa to panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kan magimpe ka cappana. Atau lao pero ka to? Pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Khalifah Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa, manessani jamin, de na mungkin tassalah. Iyanatu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jama mana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya je, iya mana je najamae. Namadicingi. Iya. Iya mana je jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moje ro. Mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawwi ko Kendari, mammaulu, napakale, pole gurutta koe. Okkui naseng kadera, engka naseng kaderaku, Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okkui tuda gurutta biasa, iya na kadera, de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta to kan, Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini. Dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang? Ko makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali? Kene salah, Pak, de na mungkin mancaji wali. Tacobani gare bali, iyaro tau de na maulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappanapaka makkeda kega me taccio, iyaga manessa atau iya de na manessa? Makkuaniro. Itu iya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kena nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya, maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Nah, kiro, jadi ro pasang ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh, Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namasuk. "Pole ka okko Puang. Najellokanga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokanga ko ri saloe naseng. Di Pira, engka ro naseng aju kau-kau he. Marapo ro, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni." Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaciori, akkatenni massa nako tu aja tuli kalele-lele. Pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si aliran baru, engka si okko tu, engka si ajaran baru, engka si okko tu, tau dega katenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Nah, saya kira iya upangoloangengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.